Ynne ka sngi man ko ka sngi wow thap vote election MDC cha ka JHADC, heiwa i thap vote da man iwa lai beit ha kyllaiñ. Heitoh i thap vote ha Saitsama da man iwa lai beit, heiwa ki paidbah ka Mukoiram, West Jaintia Hills, da wan thap vote ki deiwa suk. Hawa yaklam wa u waheh chnong ka Mukoiram u Pdiang Langki Kso, da ong u ym em iwon iwon i thut hawa wan ki yow lai thap vote, neibhah da yaklam ya pynbeit kiwa ki bor district. Da khana u leh waroh kiwa wan thap vote ynne em ki ya ki EPIC kam kiwa thap vote Mynsngat Khanduli constituency. Kamwa pynkynmoo wa ini wa dep ki Karbi da wan ki wow pynthut ya ki yalap election ha ki kyrtong ka 10 Mynsngat Khanduli kiwa da pynman ha Mukoiram. Deiwa kamwa kani ka thaw toh ka dang hap hapoh West Karbi Anglong. Nga na Mukoiram, u waheh chnong yong ka chnong Mukoiram, i pyrtuit yong nga toh Pdiang Langki Kso. Tæ kani ka sngi tæ ym em hi wan wan, katwa da pynbait hi kamtu, da phone i cha ki DC leh, tadong yoh i u thap ne. Tæ i leh kamtæ sñiaw chlur i wan, dep ne tæ manda wan i leh ym em hi jingeh i wan wan leh. Ki paidbah tæ waroh i chong chit, dep tæ leh ym em hi leh cha Assam, tang kawi ki dur EPIC se, waroh beit cha Meghalaya. I ka constituency yong ka Mynsngat Khanduli. Katkam wa da dep tæ ym pu em dang ni tu snem se sdang ki.